Adap abirta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Team Karbi Anglong atum pen patirpi ponsi kaprek kaprek constituency along public interactions program amei kedeng asonsi Deopani constituency arlo Borninjar Rensing Timung arong along ta public interactions program kedeng. Bangso amei along Deopani constituency arlo ke-ongdung amuluk atum chetongdunsi arong tin ahavar tin akeduk akesung alam aputhak CM Tuliram Ronghang pen lam chepachoi pon. Anparta rong lapen havar arat atum akesung aputhak jongdunsi CM arideng pinpur alo pajirdun. Pinpur alo pajirdun ateng isi pen isi pachun ponji aphan bor-ipo pusi CM Tuliram Ronghang rat athengno lamchak pipon. Bangso amei along Team Karbi Anglong keja CM pen chenglok EM, MAC kedo-an chetongdunsi mei ardi pipon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Hini alam si choningri dun ingtung, choningri dun ingtung. Isi abang ke lalo, nelitum Karbi Jutang Asong, dak Arnam Langpi Havar Amei along isi akesung abang ke, nelitum Havar Amei pen isi Solajong alongle phelang kave ajoine akesung do. Laso ajoine nelitum aningkan ningkan sitame bang boha nangchak aling si havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame bidam siterek nangvoi asonsi do. Laso ajoine si nelitum dak Arnam Langpi Havar Amei along jutang kachinghon arat atum ahin pen chingvaisi isi allotment kechohang do. Lasi laso allotment kechohang, labangso alongle allotment chohang aphuthak akehai ning chethenei Doctor Tuliram Ronghang sir ahin pen nangtokdunlo, si labangso nangtokdun a-file non Revenue EM sir arideng si do-ikpo. Laso a-file non pusitame nangchonchelang, lasi laso apot prapjin pen nangklem pidun ra pachun pidun mo pulotangte nelitum Arnam Langpi Havar Amei jutang chinghon arat atum ining samjinji. Isi abang ke lalo, pen hini abang ke lalo, nelitum dak Arnam Langpi Havar Amei angkang arlo, mate Deopani constituency angkang arlo kedamtang penang an nelitum kethekdunlong, karjudunlong, kachidunlong, dak CM sir ahin pen kabor-ipon pen isi pachunpon purthime keman isi laso asai nangklemponlo, nelitum ahin chorolo. Teboi sitame dak Deopani arat lapu na project an abang ke don pharo thom sose pini arni sitame ulta longledet. Laso aphuthak longdundedet athe abang ke four lane lapu lapu si vangji pu labangso alamthe pensi longdundedet pusi pu. Sitame nelitum kachini ateng te labangso four lane lapu lapu lale ketet puji kali. Lasi alanglitum sitame labangso aphuthak kelongji aphan alanglitum nelitum aphan sitame aphong aphong nangchoningri do. Lasi pini avarsai keme Doctor Tuliram Ronghang ilitum EM, CM sir kevang ahut labangso alamthe paklangdun tha pusi neli thihek pen nangchoningri pen paklangdun, kardom. Civil SDO office penang an construction ba hem kekim tang dolo. Laso aphuthak mentu si ladak van-ikpo ma? Lalo, number isi abang ke. Lalo, laso pen thu nelitum along haladak Silonijan Saint Peter School dak PWD highway pen do. Laso hadak prai osomar atum barikha lote, barikha chala lote kedam kevang kasik. Ale, tokjir, tok. Apha kilometer ason do. Lasi tokjir sita dolo, PKL lo sir. Tok, tok. Lalo. Lalo. Ji pu abang ke, aphrangsi CM sir aphan chorolo, lasi neli choningri abang aka, neli aphrang atum ajat ningjelo, pirthe kesung keboi along. Tame neli kepaklang ni abang ke, Karbi Anglong adhorom do, Lokhimon ta do, Arongchuhu ta do, Christian ta do, Honghari ta do. Lasi hala Honghari alam hai neli pupo, neli Honghari monit. Lasi kaprek ta mondir do dore, Honghari anta nane Rongker Rong-o pudam ta Chokri Bihu ta nangkok. Becheng biri darang ahut ta chordi nangkok. Lasi la arong tin la Honghari arong an rong kerset kenangji an. Bang ke nangli allotment pipon ma pine pon la rong kerset ma pipon te pusi neli choningri pon. Kardom. Local MAC pen ta proposal van nangpo lapen nangtum local MAC aphan list ping lo. Lapen kedeng ponji aphan ke angton ke un-e tahai, step by step, laso angkun angkun keklem ponji aphan bor-i ponpo. Jaipur সমষ্টিৰ MAC Sorbong Telenga ছাৰলৈ ধন্যবাদ। মই মোৰ CEM ছাৰলৈ মোৰ বিশেষ অনুৰোধ, খাগড়াঝাৰী PS-ত এটা ৰাস্তা হোৱা নাই, মই আজি আপোনাৰ মেমৰেণ্ডামটো দিছোঁ। এই ৰাস্তাটো আপুনি MLA আগে আগে যদি কৰি দিয়ে, ৰাইজে ভালো পাব, ভোটটো বেছিকে পাম। আৰু লগতে আমাৰ যিটো খাগড়াঝাৰী, মই খাগড়াঝাৰী PS-ৰ প্ৰেচিডেণ্ট হয়, PS number 62, তাত মানে আমাৰ গেষ্ট হাউচ এটা লাগে, হস্পিটেল মানে বহুত আছে। আমাৰ MAC মহোদয় আপোনাক অথনি অনুৰোধ জনালে, তাত মাটি বহুত আছে। আপুনি মেমৰেণ্ডাম দিলেতো, সেই মেমৰেণ্ডামটো আমি আলোচনা কৰিম। হয়, হয়, ছাৰ। হ'ব। Thank you, sir. কোনটো জেগা? হা? তাত জল জীৱন মিছন নাই নেকি? এই PC ইঞ্জিনিয়াৰটো মা বিক্ৰম? বিক্ৰম আহে মা, বিক্ৰম তেৰণ হে। SDO আছে নেকি? চিলনীয়া আছেনে? ঘূৰিছেনে? কমিশ্যন বনালে, ৱাটাৰ চাপ্লাই যিটো হৈ গ'ল, অলৰেডি বৰিংটো মানে যিটো পাম্প হাউচ, পাম্প হাউচৰটো মানে যিটো ছাবমাৰ্চিবল থাকে, ছাবমাৰ্চিবল অলৰেডি সোমাই গ'ল ভিতৰলৈ। তো আমাৰ এইটো ৰিপেয়াৰ, কণ্ট্ৰেক্টাৰে ভালকৈ কাম নকৰিলে, ছাৰ। SDO, সোনকালে এইটো কাম কৰি এইটো ওলাই যায় আকৌ। আৰু ৰাইজৰ বহুত অসুবিধা হৈছে, ছাৰ। আৰু গোটেই ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা আদিবাসী কালচাৰ হল এটা বনাই দিলে তাত ভাল হ'ব। ইণ্টাৰেকশ্যনটো হৈছে ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত। ৰাইজৰ পৰা আমি এপ্লিকেশ্যনবিলাক লৈছোঁ আৰু ৰাইজৰ লগত আলোচনা কৰিছোঁ কি কি অভাৱ অভিযোগ, সেই গোটেইখিনি ৰাইজৰ মনৰ কথা ক'ব পাৰিব। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি অফিচাৰ্ছ আছে, যিমানখিনি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ DDOs আছে, তেওঁলোকৰ লগত লৈ আহিছে, district commissioner, DC, লগতে ইয়াত SP, superintendent, পুলিচৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান অফিচাৰ্ছবিলাক আছে, তেওঁলোকৰ নোট লৈছে, ৰাইজৰ যিবিলাকৰ অৱগত কৰিছে, ৰাইজৰ যিবিলাকৰ অভাৱ অভিযোগবিলাক, তেওঁৰ মনত কথা যিবিলাক এপ্লিকেশ্যন দিয়া হৈছে, এই গোটেইখিনি আমি একচেপ্ট কৰিছোঁ। আৰু প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত যিবিলাকৰ এপ্লিকেশ্যনবিলাকৰ আৰু এপ্লিকেশ্যন নিদিলেও যিবিলাকৰ ৰেকৰ্ডিং আমি কৰি আছোঁ, লিখি আছে, ইয়াত ছেক্ৰেটাৰীবিলাকৰ লিখি আছে, তেওঁলোকৰ নোট কৰি আছে, সেই মাইনটছবিলাক লগত একেলগে আমি আকৌ এটা এটা সমষ্টিত বুকলেট এটা বনাম যে ৰাইজে কি কি এপ্লিকেশ্যন দিয়া হৈছে, ৰাইজে কি কি আঁচনিবিলাকৰ ডিমাণ্ড কৰা হৈছে, সেই গোটেইখিনি আমি এটা বুকলেট বনাম। প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিৰো এটা বুকলেট বনাব আৰু সেই যিবিলাকৰ ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকক যিটো দিয়া হৈছে, মেমৰেণ্ডাম আকাৰে দিয়া হৈছে আৰু মনত কথা কৈছে, তেওঁলোকৰ পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট প্লেনিং বৰ্ডত আমি সেইটো পাছ কৰিম। পাছ কৰাৰ পিছত আমি গোটেইখিনি আঁচনি আকৌ আমি একেলগে টেণ্ডাৰ কৰিম। তাৰপিছত আকৌ আমি আপোনালোককো মাতিম, ৰাইজকো মাতিম, আমি এতিয়া ঢালা স্থাপন কৰিম। আৰু এটা বছৰৰ ভিতৰত সেই যিমানখিনি টেণ্ডাৰ কল কৰিছে, সেইটো আমি এটা বছৰৰ ভিতৰত সেই গোটেইখিনি কামবিলাকক আপুনি সম্পূৰ্ণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ছাৰ, যিহেতু দেখিছে যে পট্টা দিছে। পট্টাও বিনামূলীয়া আমি পট্টা দিছোঁ। কিন্তু অজনজাতীয় লোকসকলক দিব, সকলোকে দিব। আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে। যিবিলাক ইয়াৰ স্থানীয় বাসিন্দা, ইয়াৰ আগৰ পৰা আছে, এতিয়াও আছে, ভৱিষ্যত যিবিলাক আছে, কিন্তু যিবিলাকৰ মণিপুৰৰ পৰা নতুনকৈ আহিব কুকিবিলাক, মণিপুৰৰ পৰা নতুনকৈ অহা মানুহবিলাকক আমি বা বেলেগ বেলেগৰ ৰাজ্যৰ পৰা নতুনকৈ আহিব, তেওঁলোকৰ আমি পট্টা দিয়া নহ'ব। কিন্তু আপোনালোকে যিটো আছে, আমিও আছোঁ, আগৰ পৰা যিটো আছে, এতিয়াও থাকিব, ভৱিষ্যতত থাকিব। কিবা চন ধাৰ্য কৰিছে নেকি কাউন্সিলে যে ইমান চনৰ আগত থকা মানুহখিনি? তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ আগৰ পৰা আছে বুলি কৈছোঁ, যিবিলাক আগৰ পৰা আছে, ইয়াতে আছে, স্থানীয় যিবিলাক আছে, তেওঁলোকৰ সকলো। Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.